Så sidder vi her ved Emån. Jeg hedder Brian Störup fra FutureFly i Danmark. Jeg sidder her med Andreas Møller fra Guideline. Guideline har jo fået distributionen i de nordiske lande af FutureFly, så Andreas har en del spørgsmål, som jeg vil prøve at besvare i dag her ved fantastiske Emån. Så Andreas, hvad er det, du vil spørge mig om? Ja, skinn. Mm. Vad är poängen? Ja. Skinnremser. Jamen alltså, vores filosofi och vores pointe med skinn, det är ju att vi i Danmark är årene jo langsomt flydende. Så därför så är det fantastiskt material och var där full rörelse på de här skinnvingar. Och där ska så lite ström i vattnet för att det bevarar sig. Så det är en av tingene, som er fantastisk ved skinnremser. Men en anden ting er jo også, at det er ekstremt simpelt. Det er så nemt at binde de her fluer her. Selvom det måske nogle gange ser svært ud at skære dem og sådan, men man behøver bare én vinge, så har man en fin tapering på det hele. Så det er jo en af tingene, som gør de her fluer så fantastiske. Mm. Jag har ju själv använt en del av de här grejerna och fiskat med skinnvingar. Och du säger att ni fiskar i stilla vatten i Danmark, det är långsamt flytande och sådär. Men jag vill ju också hävda att det passar väldigt bra i hårt vatten. Absolut. Alltså det kollapsar inte, utan det håller formen och volymen. Och... Precis. Selve taperingen på vingen betyder rigtig meget, om den er smal eller man laver den bred i toppen. Og som man kan se, sådan en som den her jo, er jo perfekt til lidt hårdere strømvand. Altså eksempelvis Emån og Mørrum, og når man kommer længere op af i Sverige, er det jo fantastisk med de her. Og de er jo skåret bredt, så de kollapser ikke. Det gør de ikke. Og så det man skal være opmærksom på, det er, at de ikke bliver for taperet, de ikke bliver for spidse herude. Fordi så er det, at de godt kan snore lidt i strømvandet. Men laver man en fin tapering, hvor den bliver stabiliseret hele vejen, så er det perfekt. Det er det. Også til laksefiskeriet. Ja, som jeg ved, det er sikkert et af dine spørgsmål, fordi der er rigtig mange, som spørger mig, jamen vi kan jo ikke fiske laks med sonkervinger. Nej. Det er der rigtig mange, som undrer sig over. Men det går nu ganske fint. Se nu bare på jeres egne fluebinder og fluefiskere i Nordland, ja, som har fisket med skinnremser i mange år. Mm. Så det fungerer vældig, vældig, vældig fantastisk. Det handler om at finde det rigtige materiale til den form for fiskeri, som man skal dyrke. Vælger man for eksempel amerikansk opossum, som jo er helt fantastisk at lave skinnremser af. Det er tyndt i læderet, det har en fin blød underuld, og så har det lidt stivere dækhår. Mm. Og det gør jo, at det hele bliver stabiliseret rigtig godt i vandet. Plus at der kommer rigtig meget lys ind. Det er det, vi gerne vil have i vores laksefluge. Det er, der kommer lys igennem vingen. Og det gør dem her, det her amerikanske opossum, det tillader lys igennem vingen. Til forskel fra kanin. For eksempel, jo, der kommer ingen lys, det bliver meget kompakt, jo. Så det handler om at vælge det rigtige materiale til sine lakser. Ja, jeg har selv ændret opfattning ganske mycket når det gælder opossum til laksfisket. Mm. Jeg havde det svårt for det i början med skinnremsan, som man känner at den kommer att täppa til vingen. Liksom. Du får inte det här transparensen som du vil ha i en laksvinge då. Men just med opossumet, med den lystern som du har i det här håret, så blir det en magisk känsla på det. Du kan få en väldigt transparent och fin linje. Och skinnet är ju, tycker jag då, så himla tunt. Mm. Ja, precis. Och det är också en av de ting som gör det nemt med amerikansk opossum, för exempel. Skinnet, lädret, det suger inte vatten. Nej. Och när du laver ditt kast, så slipper det vatten med det samma. Mm. Så det vill säga, den är inte tung att kast med. Och den... I og med, at det er så tynd i læder, så har den jo den fin rørelse i vandet. Mm. Nogle gange kan det godt blive sådan lidt tungt, hvis det er en tyk læder, kanin for eksempel. Så det bliver sådan lidt tungt i vandet. Det her, det simmer bare. Ja. Det gør det.
Så det, ja, jeg vil absolut anbefale at bruge amerikansk opossum til laksefluer også, helt sikkert, absolut. Ja. Til mitt fiske som på södra Sverige och lite mindre åar och ofta lite varmare vatten, så binder jag ju själv ganska små flugor. Och jag använder ju det här håret som det är, att jag klipper ju inte en skinnremsa. Nej, och jag har förstått att det gör ju du också här, ja, använder enbart håret, om man säger så. Ja, precis. Och det är ju, där är flera fördelar vid att göra det. Mm. Ett är ju att när man har lavet sina skinnremsar, så får man alltid något skräp, något som man inte lige vet vad man ska bruka till. Och det är ju helt perfekt att klippa det som almindelige vinger, og så bygge den op med en kort undervinge, en lidt længere midtervinge, og så en lille kort overvinge, så man får sådan en lille fin dråbeform. Mm. Og jeg vil våge at påstå, at man ikke finder noget hår, som rører sig så fint som det her. Mm. Hvis man bruger polarrev og i den stil, deres gamle svanser, som vi har brugt igennem mange år, de rører sig ikke på samme måde som det her. De står mere sådan stille i vand. Det her bevæger sig helt sådan. Også i stille vand bevæger den sig. Mm. Og så er det jo nemt, og så er det fikst. Ja, du har jo set, den virker. Ja, den fungerer. Og så er det jo, ja, det er nemt at binde små fluer sådan her. Mm. Plus at så får man jo fuld valuta for det hele. Ja, præcis. Altså, man kan lave store fluer, mellem fluer og så de her. Og man kan jo lave dem endnu mindre end den her også jo. Ja. Sagtens. Det jag tycker upplever själv är ju att håret håller en jämn kvalitet på skinnbitarna. Att det är lätt att hitta och kunna tapera en vinge på ett bra sätt. Till skillnad från om du har en bit räv då, som vi använder normalt sett. Mm. Där är det ju mycket på biten som egentligen går bort, och det kanske går att använda till undervingar och så här. Precis. Men på de här opossumskinnen så hittar du nästan alltid en fin vinge på varje tuss. Ja, men det är riktigt. Och det är ju, vi har ju en hög kvalitet på våra produkter. Mm. Och det är ju, vi reser runt, det här det är ju för exempel det, vi tar till USA på amerikanska auktioner och köper de här ting. Hvor vi køber et lot, og der er det den samme kvalitet i det lot, som vi køber. Mm. Så vi har en jævn, flot kvalitet på vores produkter. Mm. Og så den måde, de er pakket på os, hvor de ligger pænt, sådan her. Ja, præcis. Og ikke sådan krøllet sammen, eller nedstoppet i en pose og sådan. Det ligger pænt, så når man åbner den, så er det egentlig klar til brug. Præcis. Der er nogle ting, som man kan gøre for at forbedre det, og gøre det endnu bedre. Men det er jo en helt anden teknisk snak, som vi kan få en anden dag. Mm, ja, precis. Så. Nej, det är väl en fin fördel med det hela, att du behöver inte behandla det på något sätt. Nej, eller precis. Borsta det lite kanske. Så en ting som man absolut ska göra varje gång, det är att börsta. Ja. Sådan, för det kan ju vara någon hår som ligger på kryss och tvärs. Och sådan, så precis. Få dem